Hoy vamos a estar descubriendo cuánto vale en realidad mi GW Raven. Vamos a ir componente por componente descubriendo cuánto vale. Vamos a ver si llega a los 2, 3 o inclusivemente a los 4 millones. Porque muchos se estarán preguntando en el video anterior, quedaron con la intriga de cuánto vale una bicicleta así montada en esta manera. Comenzamos por una de las partes más importantes, el marco GW Raven UVA. Este marco está en el mercado aproximadamente entre los 600.000 pesos colombianos. Ahora les vengo a mostrar los rines Reaper 45. El par de rines valen 200.000. Y acá, por lo que pueden ver, acá hay una manzana tanque. Suena muy bonito. Ahí les voy a dejar el sonido. El par de manzanas vale 200.000. Son muy bonitas las manzanas y son muy buenas. Y ahora vamos por las Maxi Homework. Estas llantas agarran mucho y aproximadamente en el mercado están en 340 el par. Ahora vamos por la parte de los cambios. Acá pueden ver una pacha de 8 velocidades. Alrededor está como en 80.000. Tensor Shimano Alivio está en 190. Cadenilla sencilla. Cadenilla sencilla de Shimano está en 50.000. Monoplato Sunrace está en 150.000 y unos pedales Tornasol que están en 60.000. Ahora vamos por la parte de frenado. Acá puede ver un GW 203 refrigerado. Adelante también lo tiene. El par de discos GW refrigerados valen 400.000 pesos colombianos. Y acá pueden ver el par de ventiladores Caos color azul. El par de ventiladores valen 120.000 pesos colombianos. Ahora vamos por los PEX. El par de PEX son Reaper. Están alrededor de 80.000 pesos colombianos. Con su respectiva lija Caos, que está en 25.000 pesos. Ahora vamos con la parte de adelante. Una suspensión Reaper que vale 650.000 pesos colombianos, con calcas Fox personalizadas color azul que valen 50.000 pesos. Y acá también lo hay, un cubremordaza Caos que vale 50.000. Ahora vamos con la parte de adelante. Comenzamos con un timón Reaper Terror. Aproximadamente está entre los 150.000 pesos colombianos. Con su respectiva caña Reaper Terror. Es muy cortica y es bonita. Está alrededor de los 80.000 pesos colombianos. Ahora seguimos por los puños. Son un par de puños STL. El par vale 25.000 pesos colombianos. Y ahora, como acá pueden ver, hay unas manetas Caos. Son bonitas, protegen bien la leva.
valen 30.000 pesos colombianos. Y acá mismo pueden ver el par de frenos MT200. Tienen un costo aproximado de 200.000 pesos. Y acá atrás pueden ver un sillón Reaper. Está aproximadamente entre los 200.000 pesos colombianos. Y acá mismo pueden observar una abrazadera Reaper. Está entre los 50.000 pesos por ahí. Ahora seguimos con las partes necesarias de la bicicleta. Acá pueden ver una tija sencilla, una GW. Ahora, y sencillo también, unos radios. Están como en 25.000 los radios y la tija está en 50.000. Y lo que ustedes le quieran poner de lujo, digamos como las tapaválvulas o estos lujitos que yo se los conseguí, el par valen 15.000. Y el encocado está como en 25.000 porque es cónico. Y ahí ya la mano de obra que está como en 150.000. Y así es como quedó mi GW Raven. Y también, para el gusto de ustedes le pueden poner calcomanías para que se vea más bonita o como le decimos acá, bella. Yo no pensé que esta cicla iba a costar eso. Estoy impresionado. Si ustedes tuvieran esta cicla, ¿qué le cambiarían? Dejen en los comentarios. Y si les gustó este video, dejen su like, suscríbanse y compártanlo, porque recuerden que yo soy Ian by Life.